KCR janlong pipen itum ke haidong na kardom KCR janlong pipen itum ke haidong na kardom karbi sulang dora tuan element JI.Shersing be nili all party hills leaders conference long yudwing secretary in charge akus nili kibom nila bangso alamar janpen nang tuhan ke than ke pachini yang tu alam thela tuan lo APSC party pen manifesto ing pulo hala bangso manifesto long kopisi charai pon lo hala bangso alam this nili kanin jai pasin halo do o point nang bong pen nili soni son tham point bang nili nang tum phan ke thanji paning halo number 1 abangel halo itum arjing klui pen itum akar I hemprek abangte nilutum asarkar banglo polangte hemprek bangke pelong bekpo usinil tum charai tudlo lahalo number 1 iltum ke manga bangke tapi adun thula bang halo kar biang longa rara phan inglong ke phan paching thu ponje phan nilitum a party jongse jakong banglo polangte anu tin akar bi tum phan anu tin englong ke do an phan sakuri aki joy pen nilitum pipon lapo hala bangke nilitum charai pondu lapen contract akam do anta inglong ke do an phan inglong kai do ana phansi pipon chotpo laben bills dami pending de lok kusi nilto party pen charai pondu lapen supply kam do ansda inglong kai phansi pachatang lapo kusi nilto party pen charai pondu lo lasonak thaksi riso jang tum phan kumane ka sakuri klem ji aning hang he to phan ke bepar biha ka chuklem aning ke ha tum business ko chuklem to phan mangke in nunut pen lakke tangka bangke nilitum pipon vek po bosi manifesto long tami tok pon det lo lasi ilitum adet long reaching thorang ji polong te ilitum ke choklem abar sai itum long dun vek nang ji government pen sarkar na akirab long vek nang ji lasila bang so akirab bangke nilitum a party pen kel ke pipon vek podon marlia tu lapen nilitum a party jakong wang lo polong te self help group atu phan lak isi bangke alang tum asal help group kapaching thuria phan labang da pipon vek po bosi manifesto lo amas nilitum charai pon tu lo ton atu lancho takalulang self help group tu ko kapaching thu mu chojia phan lak pho tangkas na menil tum sarkar pen pipon vek po bosi la tamen nilitum charai pon tu lo hal lak pho ki pia bangke 1% interest ng na hal lak isi ki pia bangke interest and a pin ben si la bangke nilitum sarkar pen pipon tu lasi nona du ton marlia tum ilitum la bang so akiliga khut ke ilitum hemprega farman labe itum mithang ka charge up unjia phan itum dead long re ka ching thuria phan si ilitum abang putin tra ador ki stop piga vote itum party ake hai sar JI ka thara phan KCR janalong na tum vote pi pen alang han pi haidun lona jongsi ilitum alang le phan pi haidun theklo polongte kar biang long rap akar yakimang chunpo labe itum adet long ri itum ka ching thura to monsi nang japo ilitum langdam sinang kar biang long BJP sarkar nang charilo pen kiduk akhim se ing thur plutlo ponta APSC party jong se jakong ge banglo polangte kar bianglong ben dima so pan economic revolution si ing turban bo don marli tu lasi itu future ke messenger pan itu madat long ri ki jog wala pen kang tang thingi pan non di hu nang tam adar ki sopi gabut jepang bori nang tam adar ki sopi gabut bang ke aki ha JI ka thara pan KCR jalong pen itu pi haidon na kardom